Tut quai che nus consumain daventa baud u tard rument. Minch'on resulta uschia da las chasadas e dal mastergn per mincha Grischuna e Grischun 450 kilograms rument che vegn ars. Lungior il pli bler rument resulta da lavurs da construcziun, per exempel asfalt exchavà, betun da demoliziun u material da demoliziun maschadà. Var in quart da tut il rument deriva da las chasadas, sco metal vegl, rument electric ed electronic u ruments chasans, palpiri, chartun e vaider vegl. Ultra da quai datti ruments spezials sco ieli vegl, colurs, dissolvents, battarias u products farmaceutics. Anc la fin dals onns 60 abitava mintga vischnanca ils ruments sin ina deponia uschè lunsch navent sco pussaivel. Correspundentamain eran contaminads er ils terrens e l'aua sutterrana. Oz vegn ina gronda part dal rument cun substanzas betg reciclablas dismessa en in stabiliment per arder ruments. Las substanzas nujaivlas en il rument vegnan destruidas u retegnidas, per exempel en filters da pulvra ed en lavaders da gas da chamin. Ma er il recicladi da rument electric ed electronic daventa pli e pli impurtant. Dapi sia fundaziun accumpogna il UNA intensivamain la gestiun da ruments. Nossa rolla cumpareglia ün pau cun quella d'in domptur d'elefants. Nus tegnain en maun il fest. Quel ha pli u main la medema funcziun sco ils decrets federals che nus stuein exequir. L'elefant è ord nossa vista la summa da tut las vischnancas e dalla glieud sco er dal rument che resulta. Cun nos fist empruvain nus da manar tot en la dretga direcziun. Mintgatant ans gartegia quai meglier e mintgatant betg uschè bain. In ulteriur success da las activitads da l'UNA è stada l'introducziun da la taxa da ruments. Dapi il 2005 vala en tut las vischnancas grischunas il princip dal chaschunader. Quai vul dir dapli rument ch'insatgi chaschuna e dapli ch'el sto pajar per la dismessa. Cun la midada da sistem èn ils ruments sa reducids per var 30% en tschertas regiuns. Sche nus lain vinavant reducir las quantitads da ruments, stuain nus tuts surpigliar responsabladad er en l'avegnir. Il rument vegn en sesez adina pli e pli cumplex. Uschia daventi pli e pli impurtant da vesair ch'il rument na resulta betg pir cura ch'insatge n'è betg pli duvrabel, mabain ch'ins metta en sesez il crap da fundament cun il product ch'ins producescha e cun il product ch'ins cumpra. Jau pens ch'igl è impurtant che nus da la gestiun da ruments contribueschian nossa part e che nus possian intimar ils auters da gidar a schliar il problem.